Azul fell-awen, ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad xedmeɣ confiture d'abricot, les abricots, ata aql-aɣ di lweqt-is. Daki tura nekk slexseɣ-t tlata. Ddmeɣ-d kilu les abricots yewwan mliḥ, ad sen-ternuḍ 800 grammes n sskeṛ, yak ad sen-teẓmiḍ nnefṣ n tqareṣ. Ad ten-teǧǧeḍ iḍ kamel. Laca tura i ten-slexseɣ wiki. Ad ten-twalaḍ, iḍelq-d yakk i jus-nni-ines, abricot. Sskeṛ atan yefsi. Tura bac ad aɣ-teṭṭef, tura ma yella tuɣemt-d l'abricot ur newwi ara mliḥ, sxedmemt kilu n sskeṛ, kilu l'abricot. Ma yella twalamt-tt yewwa, tuɣemt-d, textaremt kilu yewwan, akka am nekk, ilaq-akent 800 grammes n sskeṛ yakk d kilu umecmac. Amecmac-agi tura bac ad wen-yeqqim akkaki la couleur-agi, ad wen-teṭṭef la couleur-agi, tura mi yefsi akkaki, ad t-id-kkseɣ akka d tiḥebbuyin, ur d-ssedduyeɣ ara le jus-agi-nni seg sskeṛ, ad tent-id-kkseɣ akka bac ad ssewweɣ, bac tikkal ad tent-ǧǧeɣ akka, ad ssewweɣ tament, le jus-agi, sskeṛ-agi d waman-is, ad t-ssewweɣ. Ad t-ssewweɣ axaṭer déjà lmecmac-agi atan yewwa, yewwa si sskeṛ d lqareṣ-nni. Iḍelq-d yakk i jus-nni-ines. Alors, yeshel i tiwwit. Ad tegreḍ 10 minutes, un quart d'heure, di jus-agi ma tessewweḍ, ad yeww belxef. En même temps, ad iṭṭef la couleur-nni-ines, ad qqiment akka d tiḥebbuyin. Bon, tiḥebbuyin d ad fsint, mais bon, la couleur-agi n l'abricot akka kan teqqim. Voilà. Ad t-id-kkseɣ yak ula d-uɣaleɣ ɣur-wen. C'est encore mieux, ur t-id-ttakkaseɣ ara d tiḥebbuyin, ma sɛeddaɣ-t di tamis, akka, deg uɣerbal-agi. Ad d-iṣub yakk jus, sskeṛ-agi yakk ad d-iṣub. Akka. Ma yuddum tura ad d-uɣaleɣ ɣur-kent, ma iṣub yakk sskeṛ, ad kent-mleɣ amek ad tessewwemt. Atan tura j'ai récupéré yakk le jus-nni. Atan yuddam yakk. Tura wakka teǧǧeɣ akka. Ad tessewweɣ tura le jus-agi. Atan tura rriɣ-t sufella ufernu. Ddmeɣ-d yakk le jus-nni akka. Ɣur-wet ad s-ternum aman, s le jus-nni kan yakk d sskeṛ. Ayb. Acu kan ur yettɛeṭṭil ara. Axaṭer ma tuqmeḍ-as aman, ad yecreb, ad yecreb, ad yettewwa, ad yettewwa, la couleur-agi yakk ad s-truḥ, ayen yelhan-nni-ines akk ad as-iruḥ. Mais tandis que ma yella ur s-terniḍ ara aman, ad yeww kan s jus-nni-ines. Voilà, ad as-tjehdeḍ. Mi d-yeww ad as-tesneɣseḍ ad yeww s leɛqel. Ilaq ad yefsi mliḥ sskeṛ. Netta yefsi toute la nuit, hein. Akka. Ad teǧǧem tura ad yeww. Atan twalam tura la yettawel. Ilaq ad s-tekksemt yakk waki. Akufet-agi d l'acidité-nni-ines. Ay yessexṣar le goût. Ilaq ad t-id-tekksemt akka. Kul ma ad d-yernu, kkes-it. Voilà. Akka. Une fois yewweḍ-d akka, ad t-teǧǧem ad yeww un quart d'heure. Ad yetteww akka à petit feu. Kul ma d-alin tikufta-yagi akk, kkes-itent-id. Tura mi yewweḍ un quart d'heure di tiwwit, le jus-agi, ad teddmem lmecmac-nni ad t-tesmirem tura. Akka. Yeshel tura i tiwwit waki. Netta d sskeṛ, tamemt akka, akka ad yeww belxef. Ur yettɛeṭṭil ara. Au même temps, ad jehdeɣ i ufornu. Au même temps, akka teqqim la couleur-agi. Une belle couleur d'abricot. Vraiment, c'est un délice. Ma yeww. Muqlet akka. Ad yerwel. Tura ma yeww akka, ad s-ternum akka ki 10 minutes, un quart d'heure. Ad yeww. Ad tettekkasem de temps en temps tikufta-yagi akk i d-iteffɣen d l'acide-nni-ines, l'acidité. Umbeɛd win yebɣan ad t-yeǧǧ akka d tiḥebbuyin, ur t-iẓẓad ara. Win i t-iḥemmlen yeẓ, ad t-miksiḍ. Ad t-miksiḍ, ad yuɣal comme une purée, am win yettnuzun. Mais le goût, tif waki. Tif waki parce que deg uxxam i t-ixdem bnadem, u yerna c'est propre, u yerna c'est ḥaǧa n uxxam toujours telha. Ulac les produits chimiques, mačči industriel. Voilà. Ma d-yebdu yettawel akka, ad s-tneɣseḍ i ufornu. Ad s-tneɣseḍ i ufornu, tettakkaseḍ-d akkaki tikufta de temps en temps. Ma nnejmant akkaki d ṭṭerf ukaṣrun. Atan tura yewwa. Muqel la couleur i yesɛa. Tura pour le bien le conserver, ilaq ad teddmem tibellarin akkaki n ccǧaǧ, tizedyanin, uradent, kkawent, bien sûr. Ad tent-teččareḍ akka, akkaki yeḥma. Parce que pour stériliser tabellart-agi akked lɣemmis. Mais il est bien stérilisé, conservé, yezmer ad wen-yeṭṭef kter useggas, confiture-agi. Ma yella ur teḥmilemt ara akka d tiḥebbuyin, ilaq ad tuqmemt. Ad teẓḍemt, ad tmiksimt. Waki tura ur ilaq ad s-teǧǧemt nnefs, ilaq ad yeččar mliḥ akkaki, u ad tɣummemt s lɣem. Mbeɛd ad t-id-tettimt akkaki pour stériliser lɣemmis. Voilà. Ad teǧǧemt tabellart akkaki à l'envers, alma semmeḍ. Mi isemmeḍ, mbeɛd ad t-id-tettiḍ. Voilà. Ilaq ad yirid. Atan tura confiture yewwa. Atan. Il est très bon. Yeṭṭef la couleur-nni-ines. Annect-en ad tessewwem cwiṭ, annect-en ad yeṭṭef la couleur-nni-ines. Axaṭer atan yewwa di sskeṛ, sskeṛ-nni c'est du caramel. Beɛḍ lkaramel ma t-teǧǧeḍ alma yuɣal d aberkan. Akkenni ula d waki. Waki ilaq ad t-tessewweḍ cwiṭ. Akken kan twaliḍ yewwa akka, ur tettɛeṭṭileḍ ara, tzemreḍ même pas un quart d'heure-nni wen-d-nniɣ. Ça dépend afornu, ça dépend de lmecmac ma d azegzaw neɣ yewwa mliḥ. Tu vois? Donc, simmal ad tettwaliḍ la couleur-nni-ines marron clair u yewwa, xlaṣ ad t-tessenseḍ. Mačči obligé alamma tewwḍeḍ un quart d'heure neɣ 10 minutes, ça dépend. Voilà, ata. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, uqmet-iyi j'aime, abonnimt s Aniwel n Sisi, partagimt avec la famille et les amis. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.